Selamat siang buat semua yang udah join di sini. Saya perkenalkan diri dulu. Nama saya Indi dari tim promosi PT Sinar Indo Green Kencana, selaku produsen bata ringan dan semen instan Grand Elephant mengucapkan selamat bergabung di acara webinar kita siang ini. Puji syukur kepada Tuhan Yang Maha Esa karena siang ini kita masih bisa berkumpul, bertemu dengan keadaan sehat, walaupun hanya sebatas ketemunya di layar handphone atau layar laptop Bapak Ibu sekalian. Semoga semua peserta yang udah join bisa mengikuti acara kita ini dari awal sampai akhir. Acara yang pertama, kami ada sambutan dari Bapak Hendra Slamet selaku marketing dari PT Sinar Indo Green Kencana yang akan sekaligus membuka acara webinar kita siang ini. Silakan Bapak Hendra. Terima kasih Bu Indi, terima kasih Bapak Ibu sekalian yang sudah bergabung di webinar kedua kita. Ya, kita bersyukur sekali di tengah pandemi ini kita tetap masih bisa berkomunikasi, berhubungan dengan Bapak Ibu sekalian. Ya, sebagai bagian dari bagaimana kami berinteraksi, menyampaikan informasi, dan juga termasuk untuk bagaimana kita memperkenalkan produk-produk kita dan mungkin solusi-solusi yang dimiliki oleh kami yang bisa menjadi jawaban, ya, alternatif solusi untuk permasalahan atau rencana konstruksi dari Bapak Ibu sekalian. Ya. Pandemi ini di sisi satu sisi menyebabkan kita social distancing, tetapi di sisi lain kita membuat kita bisa berkomunikasi dengan lebih luas, ya. Jadi kita bisa terhubung tidak hanya di kota Surabaya saja di mana kami berada, tapi kami bisa menjangkau teman-teman yang ada di luar kota, di seluruh Indonesia, bahkan ada yang dari luar negeri. Terima kasih untuk kesediaan Bapak Ibu sekalian untuk bergabung di acara webinar kami ini. Ya, seperti yang sudah disampaikan Bu Indi, ya, PT Sinar Indo Green Kencana selaku produsen Grand Elephant ini kita mempunyai beberapa produk yang kita produksi, ya. Tapi intinya produk-produk kami ini adalah dalam rangka untuk membangun itu menjadi lebih cepat, lebih berkualitas, dan juga dari sisi harga tetap ekonomis. Ya, produk-produk kami bisa dilihat di website kami www.grandstrip11.co.id. Itu terdiri dari ada beton ringan AAC, autoclave aerated concrete, di mana ada bata ringan, kemudian juga ada panel lantai dan panel dinding. Untuk panel lantai, kemarin kita sudah bahas bagian di introduction-nya di webinar kita yang pertama, dan dalam waktu dekat kita akan adakan lagi webinar berikutnya untuk mengupas lebih lanjut tentang panel lantai ini. Karena ini suatu produk yang sangat inovatif sekali, mempermudah konstruksi yang perlu kita lakukan. Nah, kemudian selain AAC, kita juga punya semen instan, beton instan, dan wire mesh. Ya, nah, untuk yang hari ini, itu kita akan membahas tentang semen instan, ya. Jadi, apakah yang instan itu pasti bagus, ya. Nah, kita akan bahas hari ini, ya. Nah, jadi dalam kondisi pandemi ini juga ada kendala di mana ada social distancing, banyak orang yang mungkin kalau kita untuk merenovasi kita khawatir untuk mendatangkan tukang, dan banyak hal yang banyak berubah untuk di new normal ini. Ya, nah, dengan adanya mortar atau semen instan, ini mungkin menjadi solusi untuk alternatif pekerjaan konstruksi yang sedang Bapak Ibu lakukan. Ya, karena apa? Karena bahan yang akan digunakan menjadi lebih sedikit, ya, lebih sedikit macamnya. Kita sudah mix, Bapak tinggal campurkan dengan air, itu sudah langsung bisa digunakan untuk aplikasi, ya. Kemudian juga yang kedua adalah aplikasinya lebih mudah, ya, karena sudah di mix dengan aditif-aditif lainnya. Itu sekilas dari introduction dari saya. Lebih jelasnya nanti tim kita Bu Trisiana dan Pak Dani yang memang sudah banyak memahami kendala-kendala di lapangan maupun kelebihan keunggulan dari produk mortar kita akan menjelaskan kepada Bapak Ibu sekalian lebih jauh di webinar kali ini. Demikian Bapak Ibu sekalian, terima kasih ya, sekali lagi selamat
bergabung. Terima kasih sudah bergabung. Semoga Bapak Ibu sehat selalu, penuh damai sejahtera dan kebahagiaan, dilancarkan dalam segala pekerjaannya, dan semoga webinar kami yang singkat ini, yang mungkin hanya sampai jam 12 siang nanti, itu bisa bermanfaat, bisa mendatangkan manfaat untuk Bapak Ibu sekalian. Terima kasih. Kembali ke Bu Indi. Oke, terima kasih Bapak Hendra buat sambutannya. Apabila peserta ada yang ingin mengajukan pertanyaan seputar tema kita siang ini, bisa langsung chat kami, dan kami akan bahas di sesi tanya-jawab. Oke, sekilas tentang tema webinar yang tadi sudah disinggung oleh Bapak Hendra, adalah seputar konstruksi bangunan di masa pandemi. Untuk webinar kita yang pertama adalah tentang solusi nambah ruang tanpa ribet. Nah, masih ada hubungannya dengan itu. Di era new normal ini, di era di mana kita mulai dari kebiasaan yang lama untuk menjadi kebiasaan yang baru, yang serba cepat, serba instan, nggak pakai ribet, nggak pakai ketemu orang secara langsung dan butuh waktu lama. Nah, kita mau angkat tema judulnya, apakah yang instan-instan itu pasti bagus? Kontribusi apa aja yang Grand Elephant bisa berikan di era new normal ini? Kita akan membahas produk Grand Elephant yang juga instan, tapi bukan kopi instan atau mie instan, tapi semen instan atau yang biasa disebut mortar. Nah, apa aja mortar, varian mortar Grand Elephant ini dan keunggulannya akan dijelaskan oleh tim kami dari bagian teknik. Oke, saya cek dulu apakah beliau udah siap ya. Halo Bapak Gani, selamat siang. Halo, siang. Oke, udah siap ya? Ya. Ya, oke. Saya langsung aja persilakan Bapak Dani dari tim technical support kami untuk menjelaskan tentang Grand Elephant Mortar. Oke, silakan Pak Dani. Ya, terima kasih Bu Indi sebelumnya. Terima kasih juga telah memberikan saya kesempatan untuk memberikan materi di Grand Elephant webinar ini di sesi 2. Jadi saya di sini akan membawakan materi tentang produk Grand Elephant yang bertema apakah yang instan itu bagus. Nah, pada kesempatan ini saya akan membahas dan memberikan penjelasan materi tentang semen instan. Salah satunya adalah mortar itu. Oke, langsung saja untuk saya sampaikan ke materinya. Oke, di sini sebelumnya mungkin ada beberapa yang pernah ikut di sesi pertama. Pada sesi pertama sudah ada yang dijelaskan untuk company profile kami. Nah, di sini saya akan membahas sedikit untuk company profile Grand Elephant ini. Nah, ini adalah foto dari pabrik kami. Grand Elephant mempunyai visi dan misi pada 2020 ini, yaitu Grand Elephant merupakan produsen produk bahan bangunan yang berkualitas diproduksi dengan sistem produksi terkini. Untuk visi dari Grand Elephant ini pada tahun 2020 yaitu ingin menjadi produsen AC dan mortar terbesar di Asia Tenggara dengan produk yang inovatif dan berkualitas secara berkesinambungan. Dan juga Grand Elephant ini juga sudah memperoleh beberapa penghargaan. Di tahun kemarin kita memperoleh top brand dan ada beberapa penghargaan juga, dan kita juga sudah mempunyai sertifikat Green Bull Living. Seperti ada yang di gambar ini sudah tertera. Kemudian ini adalah penjelasan singkat tentang produksi kami. Lokasi pabrik kami yaitu ada di Krian, tepatnya di Sidoarjo. Kemudian kita ada 3 plan. Untuk plan pertama pada tahun 2012 kita memproduksi bata ringan. Kemudian 2015 kita mulai produksi mortar dan wermes. Kemudian 2018 kita mulai produksi plan 3 yaitu bata ringan juga. Jadi total produksi bata ringan
untuk satu hari kami sekitar 2.200 meter kubik. Kemudian untuk mortar sekitar 800 ton per hari. Nah, ini kemudian ini adalah beberapa tipe atau jenis material kami, yaitu ada yang pertama, ini ada bata ringan yang bawah sendiri, kemudian yang tengah ini adalah bata ringan kami dengan pembesian atau ada panel lantai dan panel dinding, kemudian yang di atasnya adalah mortar. Lah, ini adalah materi yang kita bahas pada saat ini, di sesi 2 ini. Stick dan elemen mortar. Di sini kami akan menjelaskan dengan singkat beberapa untuk tahapan skema pembuatan mortar. Jadi sebelumnya mortar kami ini mempunyai 4 bahan baku utama, yaitu ada pasir silika, semen, kapur, dan juga bahan aditip. Untuk yang pertama, jadi pasir ini kita masukkan ke alat namanya sand dryer atau separation. Nah, gunanya ini adalah pasir ini mentahnya masih basah, jadi mengandung ada beberapa kotoran, masih intinya pasir ini masih dalam kondisi jenuh lah. Sand dryer dan separasi ini gunanya adalah untuk mengeringkan pasir tersebut. Jadi ketika di mixing atau dicampur sudah dalam keadaan kering. Nah, kemudian setelah pasir ini kita keringkan, kita masukkan silo. Nah, di sini ada 4 bahan baku utama. Nah, setelah 4 bahan tadi sudah siap, kita lakukan penimbangan. Penimbangan ini kita sesuaikan dengan jenis mortar yang akan kita produksi. Tentunya ada berkat, plaster, dan ajian. Nah, sudah ditimbang, kita lakukan pencampuran atau mixing. Nah, pencampuran atau mixing ini benar-benar kita perhatikan sesuai dengan kebutuhan masing-masing agar adonan tersebut homogen. Jadi menghindari nanti adanya campuran yang tidak merata atau dan sebagainya. Nah, kemudian kita lakukan packing dan sudah siap untuk dimasukkan ke penyimpanan, kemudian sudah siap untuk didistribusikan ke proyek-proyek yang kita supply. Kemudian mengapa grand elephant mortar adalah material bangunan yang cocok di masa pandemi? Nah, ini akan saya jelaskan dan saya kupas untuk di set selanjutnya, mengapa material G ini sangat cocok untuk kebutuhan kita di masa pandemi. Nah, jadi di sini keunggulan daripada menggunakan mortar grand elephant. Jadi untuk yang pertama yaitu mudah digunakan dan siap pakai, hanya perlu ditambahkan air. Nah, jadi untuk saat ini sangat cocok di masa pandemi yang kita semuanya dibatasi, contohnya untuk keluar membeli bahan bangunan, belanja sudah dibatasi. Jadi kalau memakai mortar dan elephant kita hanya untuk memakai produk dan elephant kita hanya membeli cukup satu material saja. Jadi kalau perbandingannya dengan konvensional tersebut kita harus membeli beberapa material. Contohnya untuk produk plaster ini kalau konvensional kita membeli pasir, kemudian semen sendiri-sendiri, dan nanti penggunanya pun juga tidak instan lah. Untuk pakai mortar G ini kita hanya beli satu material dengan kemasan yang sudah di packing rapi, kemudian penggunanya mudah, hanya dengan ditambahkan air saja, jadi tidak perlu ribet-ribet ya. Kemudian yang kedua adalah pengawasan biaya lebih mudah. Nah, ini karena kebutuhan bisa direncanakan dengan lebih akurat. Karena untuk mortar grand elephant ini kebutuhannya bisa sangat mudah dihitung. Nah, ini dari daya sebarnya. Kita ada patokannya. Mungkin contohnya di plesteran. Nah, untuk plesteran ini kita 1 meter persegi bisa 2,4 meter persegi 50 kilo lah. Nanti kita bisa mengkonversi dan menghitung kebutuhan material dengan mudah dengan patokan tersebut. Nah, kemudian yang ketiga adalah bahan baku berkualitas dan komposisi yang tepat. Nah, jadi perlu diperhatikan untuk bahan baku dari elemen mortar ini kita kontrol. Jadi untuk pemasukan kualiti pasirnya ataupun aditifnya kita selalu cek untuk
menjadi bahan baku dan komposisi tepat yang baik untuk mortar kita. Kemudian kualitas produk yang konsisten dan terjamin. Dan juga ada formulasi yang bisa kita sesuaikan dengan kebutuhan proyek Anda. Kemudian mempunyai daya rekat yang tinggi. Nah, contohnya daya rekat yang tinggi ini ada di perkat kita. Kemudian bangunan lebih berkualitas dan berumur panjang. Nah, untuk sesi yang kedua ini kita akan membahas tentang mortar yang ada di dinding. Jadi nanti ada perkat atau GI 100, ada Leicester GI 200, ada ASEAN GI 300. Nah, untuk yang pertama kita akan membahas untuk pasangan bata atau perkat atau kita namai dengan Grand Elephant Thin Bed Mortar. Nah, jadi untuk yang pertama ini ada GI 100 dengan produk yang premium dan GI 110 dengan produk yang standar. Jadi perbedaannya daripada fungsi masing-masing untuk GI 100 dan GI 110 adalah kalau GI 100 sama-sama untuk bisa memasang bata ringan. Akan tetapi kita kan juga ada panel lantai yang sudah dibahas di sesi pertama. Nah, untuk GI 100 ini bisa sekaligus dipasang untuk perkat panel lantai maupun bata ringan. Dan untuk GI 110 ini khususnya hanya untuk bata ringan saja. Kemudian untuk aplikasinya, kita sarankan untuk ketebalan pemasangannya kurang lebih 3 mm dengan aplikasi menggunakan trowel bata. Nah, untuk gas barnya dengan kemasan 40 kg pada GI 100 bisa menghasilkan 10 meter persegi. 10 meter persegi dengan tebal bata ringan yang 10 cm. Jadi untuk masing-masing bata kan ada memiliki ketebalan masing-masing. Mulai dari 7,5, 10, 12,5. Kemudian untuk GI 110 karena dia kemasannya lebih banyak 50 kg, jadi gas barnya menjadi 12,5 meter persegi. Nah, kemudian kita juga ada hasil tes. Hasil tes ini kita lakukan di Puskim Bandung dengan mengacu metode uji ASTM dan BIN. Jadi perlu ditekankan untuk jenis pengetesan kita itu banyak dan terutama untuk kuat tekan. Kuat tekan daripada GI 100 ini adalah sekitar 14 Newton mm persegi atau 14 MPa. Kemudian kalau GI 100 sekitar 8 MPa. Jadi cukup ada perbedaan dan kuat tekan tarik juga cukup tinggi dan untuk kuat tekan dan kuat tekan tarik ini sudah mencukupi untuk kebutuhan perkat jaringan. Nah, kemudian ada alat kerja pemasangan bata ringan. Nah, di sini kenapa kalau di proyek ini sering kita temui pemasangan bata ringan menggunakan cetok. Nah, penggunaan cetok pun banyak memiliki kurangan. Contohnya kalau cetok kan mereka hanya memberi perkat dengan ala kadarnya di tengah saja. Nah, kalau dengan rotan bergerigi dengan memiliki lebar yang pas dengan bata, kemudian setelah perkat diaplikasikan akan memiliki guratan-guratan seperti yang ada di gambar ini. Nah, gunanya adanya pemakaian rotan bergerigi ini dengan memiliki guratan ketika bata dipasang dan guratan tersebut akan menutupi semua bidang bata dan itu akan menyebabkan nanti ada air ataupun suara yang lewat akan terbendung di dalam itu. Jangan lupa untuk alatnya juga palu karet. Jangan memakai palu yang seperti pada umumnya atau palu besi. Itu akan membuat bata menjadi sedikit rusak. Nah, kemudian di sini kita akan memperlihatkan contoh daripada aplikasi bata ringan yang benar. Nah, ini untuk alatnya kita siapkan ada cetok, trowel, palu karet,
Jadi untuk pemakaian mortar ya, satu ember berisi 4 kilo. Jadi misalkan airnya lah, seperti ada yang digambar. Misalkan ajukan menggunakan bor agar lebih homogen dan tidak terjadi gumpalan-gumpalan. Nah, ini adalah cara untuk aplikasi power data. Nah, itu dia membentuk suratan. Nah, suratan tersebut akhirnya akan meliputi semua tiap data. Nah, ini juga penggunaan untuk pada saat pemasangan panelannya. Nah, itu tadi untuk contoh bagaimana pemasangan baterai yang baik dan benar. Mungkin kalau ada yang kurang jelas atau ada yang ditanyakan nanti bisa masuk ke sesi tanya jawab. Nah, kemudian untuk selanjutnya kita akan bahas tentang G200 atau G210 sebagai kolektor. Untuk yang pertama ada G200 dengan premium. Nah, fungsinya kurang lebih sama dengan G210. Akan tetapi untuk perbedaannya G200 ini hasil daripada kuat tekannya lebih tinggi dibandingkan G210. Dan untuk 210 ini sekaligus sebagai kolektor juga bisa diaplikasikan untuk pasangan bata merah. Jadi kalau kepingin masang bata merah yang lebih instan atau cepat tanpa membeli beberapa bahan semen, pasir sendiri, dan nanti pasirnya biaya untuk pakai 210 juga bisa. Nah, kemudian untuk aplikasi ketebalannya, kita sarankan di tebal 1 cm atau 10 mili. Kemudian untuk dashbarnya, untuk G200 bisa dilihat di sini 40 kilo, bisa jadi 2 meter persegi. Dan untuk G210, untuk kemasan 50 kilo, dashbarnya 2,4 meter persegi. Untuk sekaligus untuk pekerjaan bata merah, pasangan bata merah khususnya, jadi 1 sampai 1,5 meter persegi. Kemudian ini ada hasilnya. Nah, ini kuat tekan daripada G200 lebih tinggi dibandingkan G210. Nah, ini adalah alat kerja dan plaster. Khususnya untuk cara pengaplikasian plaster mortar dan elpen ini sebenarnya cukup mudah, hampir sama dengan plesteran konvensional. Jadi alatnya sama, untuk meratakan permukaan kita menggunakan jidar dengan bantuan jidar. Kemudian untuk hasil finish akhirnya kita pakai trowel kayu. Jadi untuk lebih jelasnya nanti kita akan tunjukkan videonya. Kemudian masih di seputar plester, kita ada plester yang sekaligus ajian. Jadi namanya G280. Fungsinya sebagai semen instan untuk plester sekaligus ajian. Jadi untuk Bapak Ibu yang ingin aplikasi plester tapi jadi ajian langsung halus, nah ini adalah G280. Jadi dua pekerjaan dipangkas menjadi satu pekerjaan. Akan tetapi saya tekankan untuk penggunaan G280 ini memang ada sedikit skill tertentu yang harus dipakai. Jadi untuk jika ingin menggunakan G280 ini khususnya pekerjanya harus minimal tukang yang biasa ngaji. Nah, untuk aplikasi pemasangannya kurang lebih di 5 mm. Jadi ketebalannya 5 mm dengan dashbar 3,8 meter persegi dengan kemasan 40 kg. Ini ada hasil tesnya. Tekannya relatif tinggi 14,42 MPa. Nah, ini kemudian hasil daripada rendernya. Nah, jadi hasilnya sudah halus dan juga tipis. Jadi perlu diperhatikan agar mencapai ketebalan yang maksimal, yaitu ketebalan yang dibutuhkan 5 mili. Untuk pemasangan batanya, kerataan permukaan bata atau yang disebut slotnya ini harus diperhatikan. Jadi pasangan batanya harus baik dan rata agar aplikasi rendering tidak terlalu tebal.
Dan kemudian ada GE Trastram Plaster Mortar atau GE 290. Fungsi daripada GE 290 ini adalah semen instan untuk plaster dengan kepadatan tinggi sehingga dapat mengurangi kadar resapan air. Jadi fungsinya yaitu biasanya air tanah kan naik di atas lah. Di sini fungsinya G290 yaitu untuk mencegah air tanah naik ke atas. Jadi plesteran 290 ini biasanya digunakan pada roof atau di atas roof 50 cm mengelilingi bangunan. Jadi umpamanya biasanya ada tembok-tembok yang catnya menggelembung ataupun kelihatan flek-flek air lah. Ini biasanya pada atas roof tidak dikasih trastram. Kemudian aplikasinya kurang lebih mirip dengan plaster, yaitu ketebalannya 10 mili dengan lebar 2 meter persegi, kemasan 40 kilo. Nah, ini yang saya ceritakan tadi. Jadi aplikasinya bisa mungkin minimal 50 cm dari atas roof. Jadi untuk mencegah adanya air naik ke atas, jadi air tersebut karena plesteran trastram ini memiliki kepadatan yang tinggi sehingga istilahnya bisa menahan air naik ke atas. Ini sangat berfungsi. Nah, kemudian di sini kenapa ada warnanya sedikit kuning? Nah, ini warna ini hanya membedakan tampilan saja. Jadi umpamanya ada di atasnya ada pekerjaan plester biasa, jadi bisa dibedakan mana yang pekerjaan trastram, mana yang pekerjaan plester biasa. Untuk hasil jadinya ada di sebelah kanan gambar. Nah, sini akan saya perlihatkan aplikasi plester yang baik dan benar. Untuk alatnya bisa dilihat. Jadi untuk satu cat plester membutuhkan sekitar 7,5 sampai 8 liter air. Nah, pertama untuk plester pada umumnya kita buat kepalaan dulu. Nah, usahakan pembuatan kepalaan ini sehari sebelum plesteran, agar nantinya tidak terkikis oleh hujan. Nah, sebelum dilakukan plesteran, ada baiknya di jam tersebut kita bersihkan atau kita tambahkan air agar permukaannya lembab. Nah, ini hasil jadinya. Itu. Nah, kemudian kita lanjut ya ke singkut atau yang biasa disebut acian. Di sini kita ada dua produk, terutama yang acian abu-abu. Yang pertama GE 300 Premium, dan kedua ada GE 310 standar. Jadi perbedaan daripada GE 300 Premium fungsinya yaitu untuk GE 300 Premium bisa digunakan untuk aplikasi beton maupun veteran. Nah, contohnya kalau di proyek itu ada pengen acian di kolom atau plat, kalau kita sarankan memakai G300 yang memiliki kekuatan yang cukup. Kemudian kalau G310 ini hanya khusus untuk acian plesteran saja. Jadi kita tidak sarankan untuk plester acian ke struktur beton, plat ataupun kolom. Kemudian untuk aplikasi pemasangan, untuk mencapai dashbar yang 18 meter persegi, kita sarankan dengan ketebalan 1,5 sampai 2 mili. Nah, kemudian ini hasil tesnya. Hasil tes untuk kuat tekannya sekitar 9,83 sampai untuk 9,41. Dan untuk kebutuhan kuat tekan daripada acian ini sudah sangat cukup, yaitu kalau di ASTM, kalau Bapak Ibu pernah dengar, acian yang disarankan ini sekitar 7 sampai sekitar minimal 7 MPa. Dan di sini kuat tekan kita ada di atasnya. Jadi kuat tekan daripada acian kita sudah cukup memenuhi standar peraturan. Nah, ini adalah hasil, kalau yang sebelah kanan hasil daripada setengah jadi masih ikis. Nah, kemudian
untuk sebelah kiri ini hasilnya finish ajian, jadi sudah cukup halus dan sudah rata. Jadi untuk pemasangan aplikasi ajian ini sudah tidak perlu pemakaian pelamir ataupun sejenisnya, karena di sini sudah pori-porinya bisa tertutup dan rata, bisa langsung cat dasar ataupun cat yang diinginkan. Nah, kemudian ada GE Premium Wet Tint Coat atau GE 380. Nah, ini adalah produk ajian yang warnanya jadi langsung putih. Jadi ajian ini bisa untuk ngaji beton, kolom, ataupun ajian plesteran. Jadi termasuk yang premium, sama seperti yang GE 300 tadi. Kemudian untuk aplikasi pemasangannya, ketebalannya sama dengan tadi, 1,5 sampai 2 mili, dengan diameter 18 meter persegi. Nah, seperti ini hasilnya. Jadi hasilnya sudah putih. Jadi Bapak Ibu tidak usah melamir. Jadi langsung bisa cat dengan cat yang dibutuhkan atau diinginkan. Nah, ini untuk alatnya. Alatnya yaitu trowel besi. Jadi sangat tidak disarankan kalau ajian ini setelah kering digosok dengan menggunakan taksemen. Jadi semua ajian ini, khususnya untuk ajian dan elpan ini, harus menggunakan trowel besi agar mendapatkan hasil yang rata ataupun halus. Nah, kemudian ini adalah contoh daripada aplikasi ajian. Alatnya bisa dilihat, kita sarankan untuk 1 liter air yaitu untuk 3,2 kg mortar. Dan untuk khususnya untuk ajian ini kita sarankan untuk pemakaian skor ya, agar adukannya lebih homogen. Jangan lupa untuk bidangnya kita lembabkan dulu atau sesuai dengan SSD. Nah, untuk aplikasi ajian ini dilakukan secara bertahap. Maksudnya bertahap ini jangan langsung 1 layer jadi. Nah, jadi ada beberapa layer, bisa 2 ataupun 3. Jadi untuk layer pertama, kedua kita tunggu setting dulu atau namanya kikis. Baru kita aplikasi untuk layer kedua. Nah, untuk hasil akhir kita pakai proskam baja. Ini untuk memunculkan permukaan yang rata. Dan jangan sampai setelah nanti kering, itu Bapak Ibu jenengan digosok menggunakan styrofoam atau taksemen dan semacamnya. Dan nanti akan membuat permukaan ajian nanti akan tergerus ataupun berdebu. Nah, ini adalah referensi proyek kita. Ada rumah sakit, kampus, perumahan. Nah, kemudian nanti setelah ini mungkin jika ada yang kurang jelas bisa ditanyakan di chat. Dan ini adalah mungkin Bapak Ibu jenengan kalau membutuhkan kebutuhan bisa menghubungi nomor dan telepon yang tertera di sini. Partisipasinya, buat kesabarannya, buat pertanyaan-pertanyaannya juga ditunggu kritik dan sarannya. Semoga webinar kita yang ke depan semakin baik. Oke, tolong videonya dinyalakan ya. Kita mau foto bareng. Oke, kita masih tunggu yang lain. Masih. Oke, 10 detik lagi. Semoga semua udah pada ngumpul. Mohon dinyalakan videonya biar kita saling kenal. Oh, ini namanya Pak Santoso. Oh, ini namanya dari PT Karya Hita. Oke.
Pak Rantono. Oke. Oke, semua lihat kamera. Angkat jempol. Kita mau foto bersama. 5, 4, 3, 2, 1. Oke, sekali lagi. 5, 4, 3, 2, 1. Oke, terima kasih. Sampai ketemu webinar selanjutnya.